Alors, bonjour. Bonjour. Je m'appelle Angèle Garnier. J'ai écrit et mis en scène Charlotte à l'Archipel Théâtre, qui se joue à 17h40 tous les jours pairs. Et ça raconte l'histoire de Charlotte Salomon, une artiste peintre juive allemande pendant la Seconde Guerre mondiale, qui a écrit une œuvre qui est absolument sublime, qui s'appelle Vie ou théâtre. C'est composé de plus de 700 gouaches, 300 feuillets de texte, des annotations musicales. Et elle a réussi à sauver son œuvre avant d'être déportée à Auschwitz en 1943. Et voilà, et j'ai adoré cette histoire. Et il y a 9 artistes sur scène, dont une jeune artiste peintre des arts décoratifs de Paris qui peint en live sur scène. Il y a de la musique, il y a de la danse, des chants. Voilà. Et ça dure 1h10. Ok. Merci beaucoup. Merci.